Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi along kekimbom Border Outpost Nagaland Administration kapaphri toi. Daldali Self Help Group pen Zonal Women Meet arnisi abaha mei kangni. Minister Sum Ronghang angphun kerai abang PSO apran kedam. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Sami Vilen Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Longle ahoi kachiraikomji aphan pura Assam Sorkar alamtoi ateng pen Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi Lahorijan along kekim Border Outpost Nagaland Administration pen kachepaphri toi. Lahorijan ke kodak lok kedo, Karbi Anglong alongle ma mate Nagaland alongle lo? Jongsi Karbi Anglong alongle si Border Outpost kekim pulote kopi athesi Nagaland Administration pen kimki aphrang netum aphan nangparjunangji pu kipulo. Bangso Lahorijan along BOP kekim kerang alongle lake ahemphu kave alongle binak, lasi ladak ke nanglitum BOP kim longle pusi Nagaland Administration pen ningjepon. Bangso alam ke kedokok ajok National Highway 36 Lahorijan BOP along Karbi Anglong Administration lapen Nagaland Administration angbong non kekimbom BOP along amat kachingki kachingvai padopon. Labangso kachingki kachingvai along Assam Administration pen kachetongdun Additional SP Hemanta Barua, SDPO Magistrate Bokajan Bhaskar Jyoti Kalita, Eastern Range Rangapahar Ranger Dhoni Rangke Rongpi, Nagaland pen Magistrate Mao, SDO N Jubenthung Nunglei lapen kethe keding atum nangchetongdun. Lapu pu angbong un-an ke kachepangsam akachingvai padolo bonta kapajut akachingvai lake Dimapur DC lapen Karbi Anglong DC puthot chingvai thurapetji aphan pupu angbong chesik chedangponlo. Reserve ফৰেষ্টৰ আৰু সমাধান সূত্ৰ উলিয়াবলগীয়া নাই। আমাক গভৰ্ণমেণ্টে আমাক চেংচন অৰ্ডাৰ দিছে, চেংচন অৰ্ডাৰ মতে আমাক সুৰক্ষা দিবলৈ দিছে, আমি সুৰক্ষা দিছোঁ। তেওঁলোকে আহিছে, তেওঁলোকক আমি বুজাই দিছোঁ যে তেওঁলোকে ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলত কথা পাতক, DC লেভেলত কথা পাতক, নহ'লে চিফ ছেক্ৰেটাৰী লেভেলত কথা পাতক। আৰু আমাক যদি কাম ষ্টপ কৰিবলৈ কয়, আমি ষ্টপ কৰিম, আৰু নহ'লে আমি কাম চলাই থাকিম। আৰু আমাৰ ইয়াৰ মাজত যাতে আৰু কোনো হেৰি ভুল বুজাবুজি নহয়, তাৰ কাৰণেও তেওঁলোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰা হৈছে, ভৱিষ্যতে যাতে তেনেকুৱা ভুল নহয় যোৱাবাৰৰ দৰে, সেইবিলাকৰ কাৰণেও তেওঁলোকক নজৰ ৰাখিবলৈ কোৱা হৈছে। আশ্বাস দি গৈছে যে যিমান পাৰে সোনকালে তেওঁলোকে DC লেভেলত মিটিং এখন অৰ্গেনাইজ কৰিব। আৰু তেওঁলোকক এইটোও মই কৈছোঁ যে যদি তেওঁলোকে ইচ্ছা কৰে, তেতিয়াহ'লে আমি বোকাজানতে বা ডিফুতে আমি হেৰি, মিটিংখন অৰ্গেনাইজ কৰিম। কিন্তু তেওঁলোকে ডিমাপুৰ DC চাহাবক সুধি জনাম বুলি কৈছে। News Desk Report, Karbi Anglong Live. An Ideal Women pu athepi humponsi arnisi abaha Daldali Monsing Timung arong Pathuaklam along Zonal Women Meet pado. Daldali arlo Self Help Group atum patirpiponsi pini Monsing Timung arong Pathuaklam along arnisi apharman Zonal Women Meet pado. Adap porphai kep ra chitim pen mei chengponsi welcome song ove kimi nimarli Sangpi Manai Milikpi, Ajanta Timungpi lapen ari sangho atum chetodunsi jumesen alun parjudun. Zonal Women Meet kebipon along athepi kehumpon ke An Ideal Women kebipon along Sangpi Sabita Rongpharpi kacharipon amei along alohi aman pen kachetongdun KAWJF ameiphi Sangpi Beauty Beypi penta jumesen alamthe jaidun. Mei athepi An Ideal Women pu athepi pen pini laso kachingrum along bang 100 sose animarli atum aphan hemtun kaboche lapen hamphang along nimarli atum adeng alam ardi doklong pen lamthan tekang. Laso amei along kachetongdun atum Reverend Rakesh Rajbongsi, Catechist Prem Uday Dungdung lapen Abraham Tisso atum penta athepi alam along pachetongdunsi ardi doklong alam kachetong arat aphan than pachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Manja Police Station angkang Manja Check Gate along ihum agari along pen ser pen pen banghini aphan kenep long. Pini Manja along Manja Police atum jokjak cherap chetodunsi DRI atum banghini abangphu pen pen lin 800 ra chitim ser kenepdun long. Kachinidun ateng ke ihum AS09 BS 330 Eco Sports agari along kakurukdun ahutsi labangso aser longponlo. Ser pen pen kachingnanglok atum ke Mohammad Iqbal Hussain lapen Mohammad Tari Musur pusi pangthek. Alanglitum banghini ahem ta Manipur alongri Thoubal District asor pusi pangtheklo. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Recho Hidi along Minister Sum Ronghang aphi kedun amotor ihum kachingkoi ajok dim along amat PSO inut apran dam nangjuilo. Bokolia Police Station angkang Recho Hidi along patuve ajo HAD Minister Sum Ronghang aphi kedun amotor ihum kachingkoi ahir kangtang rak ajok dim along amat Minister Sum Ronghang angphun kerai abang inut apran damjuilo. Birta kelongdun ateng ke patuve ajo HAD Minister Sum Ronghang Kasomari along ra ning arong aje katalon ajaimek along chetongdundet aphi puthot ahem anatthu nangkachiruibom ahutsi HAD Minister aphi nangkedunbom PSO agari Dharamtul along ihum adolong arum keklochok ajoksi kopai kelangno pen PSO Ramsing Terang adim along amat apran damjuilo. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.